Сыктывкарын нимӧдісны «Абилимпикс» чемпионатын вермысьясӧс. Казьтыштам, та дырйи ордйысисны вермытӧм войтыр. Таво ассьыс кужӧмсямсӧ петкӧдлісны 180 школьник, студент да специалист. Венласисны найӧ 22 нимпасын, мый ӧтувтчисны творческӧй да техническӧй нырвизьясын. Кысисны, тэчисны дзоридзьясысь букет, вӧчасисны да весиг веськӧдлісны беспилотникъясӧн. Бӧръясӧ медводдзаысь пыртісны чемпионатлӧн программаӧ. Медводдза места босьтысьясӧс чолмаліс республикаса юралысь. Вы, как победители, сегодня по праву стоите на этой сцене. Вы победили свой страх, свои переживания, справились с волнениями. Вы сделали очень значимый шаг в своём карьерном росте. Вы показываете пример силы духа и стремления к победе. Я желаю вам дальнейшего движения только вперёд. Козин пыдди вермысьяс водзын петкӧдчисны творческӧй котыръяс. Сідз, модалан театр петкӧдчис паськӧмӧн, мый подуласьӧ вужвойтырлӧн культура да традицияяс вылӧ.